Ko e kaveinga malanga, ko e fuʻu ivi liliu moʻui ʻo e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fuʻu ivi liliu moʻui ʻo e kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e veesi malanga, ko e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, 2 ʻo e vahe, 8 ʻo e veesi, ʻoku pehē hono lau. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻa e tangata, naʻa ne fakamoʻulaloaʻi ia heʻene hoko ko e faitalangofua ʻo aʻu ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. ʻOku ou fakatapu pea mo e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻoku fai ai ʻetau fakafeangai ki he ʻOtua. Ko e fale lotu fakamanatu ʻo Tupou ʻUluaki. ʻOku ou fakatapu mo ʻEne ʻAfio Tupou Ono. Tapu mo e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku ou fakatapu ki he Palēmia mo e kau taki ʻo e puleʻanga. Tapu pea mo e kau taki lotu, haʻa matāpule mo haʻa tauhi fonua. Pea ʻoku ou fakatapu ki he kāinga lotu kotoa ʻoku tau lōnuku ʻi he fale lotu ni. Ko e fakamanatu ʻa e 50 taʻu ʻo e kolosi hā fakamisiteli. Tuku muʻa ke aʻu ʻeku fakatapu ki he tangataʻeiki talafekau lahi ʻo ʻAositelēlia, pea mo hono hoa, ko e kaumeʻa ofi ʻo Tonga. Pea pehē kia Sione Fine Feuiaki mo e kau ngāue ʻi he Sione Foundation, naʻa nau fai e langa ʻo e fale fakakolo ʻo Haʻatoʻu, pea ko e fale hūfanga foki. ʻOku ou fiefia ko ʻetau ʻi heni, pea mo e ongo fakafofonga Fale Alea, pea mo kimoutolu ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e fakamafola ʻo e lotu ʻo e pongipongi ni. I'd like to make a special acknowledgement of the presence of the Australian High Commissioner, His Excellency Mr. Brett Batley and Mrs. Batley, and also Sione Fine Feuiaki and the Sione Foundation. The Australian government funded the community hall for Haʻatoʻu, and Sione and his team from the foundation came to do the work at their own time, expense, and experience. I want to thank you on behalf of Haʻatoʻu and the Haʻapai people for being close friends of Haʻapai and Tonga and for doing this wonderful project, the first of its kind in Haʻapai. And I'd like also to acknowledge the returning Haʻapai residents of Haʻatoʻu and other places who came to join the celebration. Ko e meʻa ʻoku ou lave ki ai, kāinga Haʻapai, ko e fuʻu ʻofa naʻe ʻomai ʻe Puleʻanga ʻAositelēlia ʻo ʻinasi ai ʻa Haʻatoʻu. Ko e kau ngāue ʻa e Sione Foundation, ko e kau ʻAositelēlia naʻe tuku honau taimi ʻo ʻomai ʻenau ʻilo, nau fai e ngaahi fakamole, ko e ʻofa mo e tokoni ʻataʻatā pē kiate kitautolu ʻi Haʻapai mo Tonga ni. Ko e fuʻu ivi ia mei fē? Te u tala atu pē, ko e ivi liliu moʻui ʻo e kolosi ʻoku ʻi Haʻapai. ʻOku aʻu atu ia ki he tapa kehekehe. Koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku lotu mo tauhi ki ai ʻa e vahefonua ni pea mo Tonga. Ko e fuʻu ivi ia ʻOku malava ke ne tokoniʻi kitautolu ʻi ha meʻa pē. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Kae ʻatā ke u fai pē ha fakahamahama he ʻuhinga ʻo e ʻaho, ko ʻetau fakamanatu ʻa e taʻu ʻe 50 ʻa e hā ʻa e kolosi ʻoku lolotonga toka he ʻaho ni ʻi tuʻa ʻi Pulelaʻā. Ko e kelekele ʻo ʻEne ʻAfio ko Siaosi Tupou ʻUluaki, ko e ʻUluaki Tuʻi Fakakalisitiane ʻo Tonga. Ko e kolosi ni ʻoku kei ui pē ko e kolosi ne hā fakamisiteli. Pea moʻoni ia he naʻe ʻikai lavelave ʻiloa ʻe ha taha ki he ʻuhinga ʻo e tūʻuta ʻi Pulelaʻā ʻa e kolosi ni. Ko e fakamatala ʻa kinautolu ne nau mamata pau ki hono hifoaki mai ʻo e kolosi, naʻa nau fononga atu ki he lotu hengihengi Sāpate, ko e ʻaho 26 ʻOkatopa 1975. ʻIloange pē kuo nau mamata ki ha fuʻu maama lahi naʻe ʻalu hifo mei he langi, ʻo toka he fukahi kelekele ʻo e tafaʻaki fakahihifo ʻo e falelotu Uēsiliana ʻo Pangai. Naʻe kei fakapoʻuli pea ʻikai mahino pe ko e hā e fuʻu maama kuo nau mamata ki ai. Ka ʻi he tuku ʻa e lotu, heʻenau hū mai ki tuʻa, ko e feituʻu ne nau mamata ai ki he fuʻu maama, kuo toka mai ai e fuʻu kolosi ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tui ko e ʻaho ni, heʻetau lotu fakafetaʻi ki he kolosi, ʻoku taau ke tau lava ʻo vakaiʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e kolosi ni, pea tatala ange ʻa e misiteli ʻoku kei ʻufiʻufi ia. Koeʻuhi ko e feituʻu ʻoku toka ai ʻa e kolosi, ko e ʻapi ʻo ʻEne ʻAfio ko Siaosi Tupou ʻUluaki. ʻOku mahino ʻa e lau ʻa e hisitōlia naʻe fakaofo ʻene poto, toʻa, mo e pīkitai ʻene tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO kamata pē mei heʻene aʻusia ʻa e fanauʻi foʻou ʻi he 1831. Hili ʻene ʻinasi he papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni he 1834, naʻá ne fakapapauʻi ke fakangata ʻa e tauhi ʻotua muʻa ʻa e Tonga. Pea ʻoku pau ke nau toe maama ange, he te nau ʻauha ko e masiva ʻilo. Ka tau tokanga ange ki he potu folofola ʻoku ou fakaʻamu ke fai ai haʻaku poupou he pongipongi ni. ʻOku ʻi ai e ʻulungaanga ʻe ua ʻo Sīsū heʻetau veesi malanga, naʻe makatuʻunga ai e lava ke ne ikuna e pekia he kolosi. ʻUluaki, fakamoʻulaloaʻi pe fakatōkilalo. Ua, talangofua. Ko e ʻuluaki, ko e fakamoʻulaloaʻi, ko e ʻulungaanga fakatōkilalo ʻa ha taha māʻolunga. ʻI he veesi 6 ʻo e potu folofola tatau, ʻoku tefito ai ʻetau malanga he pongipongi ni, ʻoku pehē: Neongo ʻEne ʻAfio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. ʻOku fakamahino mai ʻe he folofola, naʻe hifo mai ʻa Sīsū ki māmani, naʻe natula ʻOtua, pea toe natula tangata. Ka naʻe ʻikai fie tatau ʻa Sīsū mo e ʻOtua, ka ne fakatōkilalo pē ʻo nofo hona natula tangata. Ua, ko e ʻulungaanga hono ua ʻo Sīsū, ko e talangofua. Pea ko e talangofua kakato ki he ʻOtua ko e Tamai. Ka naʻe lava ʻa e talangofua kakato ʻa Sīsū, he naʻe fakaongo maʻu pē ki he ʻOtua. Naʻe fakaongo pē mo talangofua, ʻo aʻu ki hono kalusefai ia he kolosi, neongo naʻe ʻikai haʻane hia. Naʻe pehē ʻe Paula ki he kakai Filipai ke nau hoko kia Sīsū, ʻa ia neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke haʻaki puke ki ai. Kaekehe, naʻa ne fakamasivesivaʻi ʻe ia ia, heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Ko e folofola ko eni ʻoku ʻuhinga mai ke tau tokanga foki mo kitautolu ʻa e kau Kalisitiane, ke tau ʻulungaanga fakatōkilalo mo talangofua, he ko e kau muimui kitautolu ʻo Kalaisi. Ko e folofola ia ʻa Sīsū ki hono kau muimui naʻe pehē, ka ai ha taha ʻoku ne fie muimui mai, ke ne mātuʻaki hangē ha mateaki, pea ke ne fua hono kolosi, pea ke ne hoko ko hoku lahi. Mātiu 16 veesi 24. ʻOku fakamahino mai ʻe Sīsū, ko e Kalisitiane kotoa pē ʻoku ʻi ai hono kolosi ke fua. Ko e kolosi ko eni, ko e mātuʻaki loto ke te tukuange pē, ko e siʻaki ha faʻahinga meʻa pē te ne felei ʻete talangofua kakato ki he finangalo mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ʻoku lava ke tau ʻilongofua pē he taimi ni hotau ngaahi kolosi naʻe lava ke ʻofua, pea mo e ngaahi kolosi lahi ʻoku tau feinga ke fakafua. Pea kapau ʻe finangalo ʻa e ʻOtua ke ne ʻomi ha fakaʻilonga pe ko ha fakatokanga ke tokoni ki heʻetau fua hotau ngaahi kolosi, ʻe fēfē nai ha faʻahinga fakafōtunga ʻe ʻomai? Ko e kakai ʻIsileli, ʻa ia naʻe ui ʻe he ʻOtua ko hono tofiʻa, ʻAisea 19 veesi 25, naʻe hiki ʻe he ʻOtua ʻa e foʻi fekau ʻe 10 ʻi ha lauʻi maka, ʻEkisoto 31 veesi 18. Pea ne ʻange kia Mōsese ke ʻave ki hono kakai ʻIsileli. Naʻe tuʻutuʻuni ke nau lau pea fai ki ai ʻaki ʻa e loto mo e laumālie kotoa, he ko hono finangalo ia kiate kinautolu. Kapau ko e founga eni naʻe fai ʻe he ʻOtua ki ʻIsileli ko hono tofiʻa, tā ʻoku malava pē ke tau tui ko e kolosi maka kuo toka ʻi Poleilaʻā he ʻaho ni, ko e fakamoʻoni kuo ʻomi ʻe he ʻOtua ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e tukufonua mo e kovinānite naʻe fai ʻe Tāufaʻāhau mo e ʻOtua he 1839. Ko e tautapa ʻa e tuʻi ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hoko ko e tofiʻa ʻo Tonga. Kuo fatu mei ai ʻa e sila ʻa e Puleʻanga Tonga, pea fakalea, ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Naʻe fakautuutu ʻa e talangofua mo e ʻapasia ʻOtua ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻo ne fatu foʻou ke fakakalisitiane ʻa e tūkunga ʻo e fāmili, ako, siasi, maʻu kelekele mo e konisitūtone, ke tataki ʻaki e ngāue ʻa e Puleʻanga Tonga. Ko e kolosi ko eni naʻe fakahifo mei langi he ʻaho 26 ʻOkatopa 1975. Ko e kakato ia ʻo e taʻu ʻe 100 ʻo e konisitūtone naʻe foaki ʻe Tupou ʻUluaki ʻi he 1875. Ko ia ai, ʻoku fakafiefia ke tau fakamanatu ʻa e taʻu 50 ʻo e kolosi ne hā fakamisiteli. ʻI heʻetau vakai ki ai he ʻaho ni, ʻoku mahino mai ʻa e fuʻu ivi liliu moʻui ʻo e kolosi ʻo Sīsū, ne ʻinasi ai ʻa e pani ʻa e ʻOtua ʻi Tonga, ka ko e Tama Tuʻi. Ne noʻo mai ʻaki ʻa e loto fakatōkilalo mo talangofua naʻe ʻia Kalaisi. Ko hono maka, ko e tui pīkitai ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e matapā kuo fakaava ki he moʻui taʻengata. Ko e fakaʻilonga ki he mokoi ʻa e ʻOtua, ko e tofiʻa ʻo Tonga, ki he ʻuli poto mo e ʻuli hao ʻa e fua kolosi ʻa e ʻUluaki Fā Tangane, ko e fuofua Tuʻi Kalisitiane ʻo Tonga, ko ʻEne ʻAfio ko Tupou ʻUluaki. Ka ko e fehuʻi mahuʻinga ʻo e ʻaho, ʻoku fēfē e anga hoʻo fua kolosi mo ʻeku fua kolosi? Ko e faleʻi muimui he sīpinga kuo ʻomi. Tau fua kolosi pē, ʻe ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. ʻĒmeni.